Sheri Julie. Koni. Uko tayari kuishi na mimi katika shida na raha? Chochine wazi, chile chiko wazi inga. Pale nije kabisa. Bwana mimi niko na vya kuambia. Wasema. Mimi siko na uwezo wa kupata mtoto. Nini? Sina uwezo wa kupata mtoto. Hauna uwezo wa kufanya nini? Ya kupata mtoto. Donge. Zalaki. Chine wazi nao. Chine wazi. Omuti, unasikia? Miti yenye tuwake matunda. Kumbe na katiwa. Chile chiko. Chiko tayari kuishi na mimi. Biblia yo peke yule andeka kitu mtu yenye tuwake matunda. Ili funa katiwa. Tunaenda selo Biblia. Lazima usikose Biblia. Biblia inasema mtu sio toa matunda unastahili kukaa. Utaishi na mimi vile. Sasa mimi kama Mkristo nenda yako ya Biblia, nenda yako ya Biblia. Tena kitafika tena na Mungu. Nenda kama mimi ya Biblia. Biblia inasema mtu sio toa matunda unastahili kukatwa. Sipendi nifanye dhambi. Haiko dhambi. Kuishi na mtu yenye iko natoa yenye hata wake na acha mshamba. Mbona mshafuata sana vya mingi, haiko dhambi.